Diolch yn fawr, iawn? Iawn, mae ambell i gerdd newydd da fi, felly os maen nhw'n crap gwedwch. A fi at y bar lle mae Gwydr Gad gwag i gaslu arian at yna gan bod fi heb job. Ond mae'r gerdd gyntaf yn mis Ebrill, o'n i ar daith yn Llydaw yn ymweld â mam a dad. Ac enw'r gerdd yw To Velo, achos yn y Bro Bagon, sef lle mae mam yn dod o bro ieithyddol o fewn y Bro Lewn. Fel mae'n rhywbeth, Osian Corach, Bro Bagon, mae pob yn troi yn cha. Felly mae cig yn troi yn cich. Felly allan nhw ddefnyddio X hefyd. Ond yn Bro Bagon, maen nhw o fewn ffiniau Bro Lewn, sef yn ehangach yn Ffinister, yn y topiau, Lesnefa yn Brest. Ac yn y dawnsfeidd yn Bro Lewn, mae cernau dros y mynyddoedd, maen nhw'n eitha gwyllt. A falle'n codi trad uwch ben pengliniau, a torri reolau, rhywbethau gwyllt fel yna. Ac mae Bro Lewn yn fwy frigid, felly dyw dynon y menwar ddim yn cael cyffwrdd yn y dawnsfeidd yn Bro Lewn. Felly mae dynon yn rhes a menwar yn rhes gyferbyn. Ac fel wedodd yn fam gi, gafodd 6 o blant am bobl gyferbyn. Chyrus ddim jyst nymud sionc hangil o bech. Dyna'r un a jyst aros y llonydd yn y gwely. A fel se hi ond yn heeding her own advice. O fewn Bro Bagon, maen nhw'n fwy gwyllt, dyn nhw ddim mor frigid, felly mae'n straeon, maen nhw'n math o bobl sy'n dod i rownd y heti gwellt a penolau porcyn. A wedyn rhywbeth arall yn gerdd i chi wybod yw ysgolion diwan wrth gwrs, y sefydliad, ysgolion mudiad ac welon ni'r ysgol yna. To Velo, ac oedd ras feic sy'n godi ymwybyddiaeth am yr iaith. Fel dysgu reidio beic, nid hawdd yw dysgu iaith, rhaid dysgu sut i godi wrth gwmpo ar y daith. Rhaid weithiau disgwyl baglu dros nerfau ddydd y ras, a chael ffydd y bydd cyhyrau yn gwneud ei gorau glas. O gydion dyn mewn dolen dawr geiriau i godi sbyd, wrth bedlo dawr braddegau yn ffordd i weld y byd. A heddiw tasgar chwys dros ein hewlydd bob agan, gont awst nid sement ond chwys sy'n cynnal muriau diwan. Ac weithiau nid yw'r chwys ond yn ennill 1 euro fach, a hynny pryn yn talu am fwgl ar un sach. Ond gyda phob un llathen treigla gobaith yn ei flaen, gweitha'r hael mawr crasboeth sy'n boethach na haearn Sbaen. Fel gwibio ar gefn beic daw gwefr o gynnal hon, a'i holwynion yn dal i droelli ar ddarn o'r blaned gron. Mae gwyryru'r meirch haearn i'w glywed ar hyd y fro, a'r arloeswyr ymwb cyfrwy yn chwa o cyn a fo. Ac mor hawdd yw'r holl chwysu ar hyd y milltiroedd maith, gan taw dim ond y dechrau yw cyrraedd diwedd y daith. Diolch.